juba väga tore öelda 23. veebruaril Henri suus, kui me kuulsime, et kevad tuleb ja ilm tulebki siis selline. Loodetavasti homme ei ole väga palju sadu, kas siis lörtsi või vihmane on siis, kui on Narvas paraad ja Jõhvis Eesti Vabariigi aastapäeva vastuvõtt. Aga selleks, et juba homseks hakata kodudes valmistuma, te nägite, Kristel pani seal oma toredus kodus leiva ahju, et oleks midagi sellist mõnusat siis külla kaasa võtta, kui minna ja pidulikule tähistamisele ka laua peale panna, siis tegelikult Koit ja Nikita on mõelnud siin hoopis, mulle tundub hästi selliseid lihtsaid asju, nõusid väga pole vaja määrida, homme täna õhtul saab kõik juba ette ära teha, tere hommikust. Tere hommikust. Ongi sellised väikesed mõnusad suubistud kõik. Jah, ütleme nii, et pigem ongi see, et ega iga pidupäev ei tohi olla see tohutu vaeva töö. Et tead, saab no vahel võib olla, vaata, mõni perenaine mõtleb täiesti üle ja siis ongi vaevatud selleks hetkeks, kui tulevad külalised või saaks oma perega mõnusalt lauda istuda. Ja noh, tihti peale ongi see, et kui sa oma tehtud leib on ja need asjad, mis võtavad päris pikalt aega, et siis tegelikult me oleme just täna nagu tunnud selliste mõtetega, et mida teed, mul poes väga palju häid asju olemas, milles saab lihtsalt nippidega natuke kokku ühenna. Et ongi nagu natuke teissugune, et nagu siin me oleme täna oma vahel kombineerinud peeti ja kodujuustu. Nii, lihtsalt toredad eestimaised asjad. Jah, toredad eestimaised asjad, täpselt. Et tegelikult meil on väga palju häid asju juba poes olemas, lihtsalt natuke teadmisi ja tulemus ongi teid super. No aga jagagi siis meiega need teadmisi. Mis sul siin on? Siin ma saan aru, et ongi juba peediga miskit toimus. Siin ongi meil nüüd toorjuust, peet, ürte ja siia ürte me paneme veel kodujuustu, mille me samamoodi, et kuna peet on mahla sees ja siis sama mahlaga oleme marineerinud selle kodujuust üle. Aha, siis tuleb tälle see tore peedi värv. Ja sellest me teeme siukse ilusa trüfli ja noh, igas kodus on leiga ka alati nagu järgi selles suhtes, et ükskõik, kas jääb leiva otse järgi, mis natuke ära kuivad. Need me oleme siis ära röstinud, ära kuivatanud ja siit tulebki siis esimene trüffel, kuhu peale me paneme siis heeringat. Aha, nii. Nikita siin vaikselt valmistab, et on meil soolalõhe. Nii. Mille ma samamoodi ära maitsestan tilli natukene, maitseained, et siin ta panedki ürega ühe välja. Siis hästi lihtne muna. Muna kollane, natukene soola läheb juurde ja sinna juurde läheb veel hapukoor, mis on jälle igal ajal kodus olemas. See nüüd, mis seal tuutust tuleb? Seal, mis seal tuutust tuleb, jah, tuut ongi lihtsalt, et on parem panna. Ja siin Nikita on nõrutanud ära praegu hapukoore sellepärast, et seda vedelikku nii palju ei ole. Oi, Nikita, see näeb väga huvitav seal välja lihtsalt. Kaua see hapukoore nõrutamine aega võtab, selle tuleb juba õhtul panna või? No võib panna, mida parem panna, seda paksemaks ta läheb. Ja mida paksem, seda parem, ma saan aru või? Jah, et seal on rohkem maitse läheb tugevamaks. Nii, aga mis sellest... Kahest tunnist teid sa piisab. Kahest tunnist piisab, selge. Nii, aga sellega, mis sa teed nüüd veel? Maitsestame ära selle soolaga, võib panna sidruni koort natuke riivitud. Sinna sisse? Jah. Ja nii ongi. Ja selline väike valge tore müts sinna otsa veel. Natuke head mõnusad hapukoore maitset peab olete kuskil igal pool olema. Eestlastele üldiselt meeldib jah hapukoor, kes on kuskil mujal ära olnud, siis sellist hapukoort nad sealt ei leia, siis nad ikkagi esimese asjana tahavad. Mujal ei ole nii head hapukoort. Just nimelt, nii et tulebki seda hapukoort siin süüa. Ja peale läheb tal tavane kodune riivsai. Selles suhtes, et jälle saian, mis on järgi jäänud, saab alati ära kasutada ja see ongi väga hea, lisab krõmpsuga sinna lõhele peale. Suurepärane. Tegelikult on tegemist lõhesaial. Selge. Ma jätan teid siia toimetama, eks ole? Ärge kuhugi ära kaduge. Tülja pärast tulen tagasi. Vaatan, millega te veel olete hakkama saanud, sellepärast, et siin on tõesti sellised nobedaid näppusid vaja tunni ja ajaga. Üks mõnus valik valmis saada. Aitäh. Suurepärane. Raivo Tross on tõepoolest täna hommikul televisioonis külas, aga enne kui me Raivoga juttu hakkame ajama, läheb natuke aega, sellepärast, et Koit ja Nikita on saanud need mõnusad suubistud, mis võiksid siis homme 24. veebruaril seda pidulikumat lauda kaunistada valmis. Viimased sellised väikesed detailid, viimistused veel. No nii nagu ma ütlesin, ongi asjad, mis saab tegelikult teha põhimõtteliselt valmis enne. Jah, põhimõtteliselt on nagu enne valmis teha ja kui külas tulevad, siis on hea pakkuda. Jah, just ja siis on meil rõõmus, et ei pea rapsima seal köögis. Täpselt nii. Aga räägime üle, mis asjad need valmis said siis. No siin. Siin on tegemist siis maasuitsusingiga ja see on ka hästi klassikaline lihtne kombinatsioon, et maasuitsusingi sõber on alati õun ja natukene hapukorki ja kodujuustu. Ja nii lihtne see ongi nagu selles vastu. Selle saab julgelt varem valmiste. Võibolla see kokku sättimine võtab natuke aega, aga siin me tegime kahekesi sellega paari minutiga ära. No põhimõtteliselt käis see tõesti siin kõigis kõik väga kiiresti. Ja siin ongi, aga seda me oleme nüüd kahte erineval moel välja pannud, et kuidas siis nagu, et kus see on nagu suupiste, siis siin me lõikasime maasuitsuingis hästi õuksed viilud, samamoodi kodus saab vaagna peale panna. Ja lihtsalt õhuksed viilud sinna peale seda salatit, et kuidas kellegele kodus meeldib. Aga kõik on sama. Kõik on sama, lihtsalt, et näidate, et tegelikult on lihtsalt toorained, aga kaks erinevast moodust selles suhtes ja samamoodi kõik on ette tehtav, et ei mingi keerulist.
Nii, no siin on heeringa all mingi toredad pallid. Jah, et seal on siis see samune kodujuust, mis me enne marineerisime peediga. Sinna on siis pandud toorjuustu, ürti, natukene peeti ennast ka. Peal on siis hästi traditsiooni heeringa. Hästi traditsiooni. ja natuke kodujuustu ja natuke salatiks peedilehte. Ja mille paneerisime siis sellest rössitud leivas, kus on siis seemned sees. Natukene panime sinna küüslauku juurde, et siukene peaks hästi eestlaslik maitse olema täpselt sellele päevale. No natuke selline üllatav ka, ehk et sa tegelikult ju ei näe ja ei tea, mis seal sees on. Jah, et kui see pall katki läheb, siis seest on meil punane ka peaga juba. Väga vahva. Nii, ja Nikita, sina said selle asjaga siin hakkama, mis on väikesed oksid. Said siin ühe asjaga hakkama selle läheb, kui Koit on kolm väikest vaaglat ära täitnud. No nii. No peakokad peavadki rohkem tegema. Et siin on siis meil soolalõhe, natuke siis nõrutatud abukoot, munakollase kreemi ja riivsaia. Kõik kõlab kuidagi hirmus, lihtsalt liiga lihtsalt kõlab, tõsiselt. Lihtsalt, aga maitse on hea. No, muidugi, selle ma üldse ei vaidlegi, et maitse ongi kindlasti hea, et tõenäoliselt sellistes lihtsates asjadesse võlu peitubki. Jah, lihtsad asjad, puhtad maitsed, aga samas kõik on hästi tuttavlikud just endaks päevadeks, mille on nagu vabariga aastapäev ja alati muidugi vabariga aastapäev eelistada kohalikku. See on see, mis meid edasi viib. Just. Ja muidugi poodides on praegu natukene sellist abimeest ka, ehk et need väikesed sinimust valged tipukesed on need Eesti toiduainete juures. Jah, et see on väga tänuväärt. Saab kohe haarata kiirelt. Ja kvaliteet on teada. Täpselt. Suur tänu, Koit ja Nikita, täna hommikul tulemast. Ja selline mõnus, kiire, väike ampsude rida siis homseks 24. veebruariks.